Ufake naku Thinza. Ooh, Legendary music. Ooh, ooh, yeah, ooh, yeah. Bengihamba no-flow, khathi qala leto, qhamuka isquad samaji, ngiphendula inyo. Yazaba ngimo, bengihamba no-flow, khathi qala leto, qhamuka isquad samaji, ngiphendula inyo. Yazaba ngimo. Bathi sorry sister, why you hamba wedwa? Yazi umuhle kanjani, why you hamba wedwa? Manje awungitsheli, why you hamba wedwa? Oh why you hamba wedwa? Bathi sorry sister, why you hamba wedwa? Yazi umuhle kanjani, why you hamba wedwa? Manje awungitsheli, why you hamba wedwa? Oh why you hamba wedwa? Ufro bengivalile, manje isikhathi sokuthi avale. Ngiyacabanga ngeke imiyeka ahambe iyi-one, so uyazi ukuthini, nathi ngivele ngihambe naye, soba sharp vele ngifuna ukudlula edown. Woo! Ngila eceleni kwakhe, dedela ibraken, ngiphethe umakhopheni wakhe, sigcwele isitradi kusangesikhathi zasekuseni kanje, ndimumbuka blind ntwana, ngibuka emehlweni kanje, sibambene ngezandla, sihamba siyaxoxa kuselalela. Ngiyakuthanda, mawufika endlini ngizokufonela ubobhazi, shake ney'thombe ngizokusendela ntambama, ushaye i-cats wakho ntwana, kuhlanye igeng yonke, gaze uphethe nesitoko, lo ntwana iyashisa. Manje-ke i-ghost phela lama-gym boss asegcola nge-ghost afuna ukumisa. Bengihamba no-flow, khathi qala leto, qhamuka isquad samaji, ngiphendula inyo. Yazaba ngimo, bengihamba no-flow, khathi qala leto, qhamuka isquad samaji, ngiphendula inyo. Yazaba ngimo. Bathi sorry sister, why you hamba wedwa? Yazi umuhle kanjani, why you hamba wedwa? Manje awungitsheli, why you hamba wedwa? Oh why you hamba wedwa? Bathi sorry sister, why you hamba wedwa? Yazi umuhle kanjani, why you hamba wedwa? Manje awungitsheli, why you hamba wedwa? Oh why you hamba wedwa? Yazi bengithi bayadlala kodwa ayikho khona, ngokuhamba kwesikhathi nami ngabona ukuthi lana ngizolimala, plus kuyasho phela kudlalwa la ekusebheka nayo ingozi, omunye uyamemeza, abanye bayeza, akodwa ngisolele wena mabhebeza, bathi akusekho nokuyisithithana ohamba nakho, kodwa yazini asikhohli lokho, awungiphi inamba yakho lapho baringa nayo, kodwa babheke mina for ngibaziba blind, badinela kumina lapho ngiyabikela mina, kathi siyogibela nini matekisi lithi ukufika, kanti bangenwa yini? Inhloso bengagoni ukushela, bekususa uchuku futhi bachwense mangingena ke ngesusa induku, ekusebe ngiqala ukuba sesimweni esikanje, buka stru lema out mfethu azongiphendula isiphukuphuku. Bengihamba no-flow, khathi qala leto, qhamuka isquad samaji, ngiphendula inyo. Yazaba ngimo, bengihamba no-flow, khathi qala leto, qhamuka isquad samaji, ngiphendula inyo. Yazaba ngimo. Bathi sorry sister, why you hamba wedwa? Yazi umuhle kanjani, why you hamba wedwa? Manje awungitsheli, why you hamba wedwa? Oh why you hamba wedwa? Bathi sorry sister, why you hamba wedwa? Yazi umuhle kanjani, why you hamba wedwa? Manje awungitsheli.